Hello guys, welcome to ASK Store. Aji notun video moi khan long video loi kena aise apni karne. iPhone laga bi stock bishi loi kena aise moi khan, aro Android laga bi bishi stock loi kena ase. Moi cameraman ke koi dibo, olop dekhai dibo karne na. iPhone 15, 13, 14, 14 Plus, 13 Pro Max, 11, 12, 13, SE, sob model loi kena aise moi khan. Aro ifle Android la ase, OnePlus, iQOO, Vivo, Redmi, Realme, sob model ahi kena ase, Samsung khan la, iQOO khan la, Pixel la, sob moi apni ke ekta ekta kuri kena details te apni ke koi dibo. To chalo moi khan video deri nai kuri kena moi khan start kuribo iPhone pura na. To iPhone pura moi start kuribo iPhone XR pura. Itu iPhone XR red color te ase, black color te ase, aro white color te ase, tinta piece na moi la hate. iPhone XR 128 GB 4 months warranty thakibo. Sob la side pura apni ke itu logote 20 watt la charger pabo, 128 GB battery health sob la 85 plus thakibo, 90 plus thakibo. Itu la tinta la bi price thakibo apni la 17,000 only with 4 months warranty di kena. Utu piche te without warranty la ase XR 64 GB, itu to 128 GB thakise, itu 64 GB ase. Condition bhal thakibo, battery health 86%. Itu la sob la side pura apni ke 2 weeks testing warranty pabo. Itu la price thakibo 13,000 only, 13,000. Utu piche te iPhone 11 moi la hate ase, 4 months itu bi warranty ase sob la side pura. iPhone 11 64 GB, battery health apni la 90 plus thakibo. Itu la price thakibo 19,000, only 19,000, discount kuri kena moi 18,500 te di dibo. Itu logote bi apni ke 20 watt la charger free pabo. Kuntu warranty te ase, utu logote charger aro temper free pabo. Utu piche te iPhone 12, iPhone 12 with box ahi kena ase moi la hate, battery health 84%, storage 64 GB thakibo, price thakibo only 22,000. Condition sabo pare apni na, ekta bi scratches khan na thakibo, sob bhal thakibo, temper bi lagi kena ase na, 22,000 pura pai jabo itu 64 GB la. Utu piche te moi la hate iPhone 12 aro ekta ase, 128 GB la, battery health 96%. Itu la price thakibo 24,000. Itu logote moi apni ke 5 watt la charger free dibo. 24,000, 128 GB. Utu piche te iPhone 12 128 GB, battery health 86%, itu laga bi price thakibo 24,000. iPhone 12 5G phone thakibo itu. Utu piche te iPhone 12 thakibo, itu bi 128 GB, battery health 100% thakibo, itu laga bi price thakibo only 24,000. Utu piche te itu bi ase 12, itu 12 ase 4 months la warranty la, 128 GB, itu logote 20 watt la charger pabo apni ke, aro sob la side pura 4 months la warranty pabo, itu logote 20 watt la charger, itu la price thakibo 26,000 only. Utu piche te iPhone 13, iPhone 13 te jabo, iPhone 13 128 GB, condition sabole paribo, pink color thakibo, baby pink, itu la battery health 88% thakibo, 128 GB, itu la price thakibo apni la 29,500, 29,500 te pai jabo itu iPhone 13. Itu bi iPhone 13 ase, same price thakibo 29,500, 128 GB, battery health 88%. Utu piche te iPhone 13, itu moi la hate iPhone 13 120, itu 256 GB ase, iPhone 13 256 GB, condition apni sabole paribo, itu la battery health thakibo 87%, aro apni la price thakibo itu la 32,000 thakibo, 256 GB la, iPhone 13 256 GB la 32,000 thakibo, battery health 88% thakibo. Utu piche te iPhone 13 with box ahi kena ase, 256 GB la, battery health 79% thakibo. Itu la, itu nimite price bi discount kuri kena ase, 31,000 te apni ke with box 256 GB 31,000 te pai jabo. Ekta piece bachi kena ase. Utu piche te iPhone SE thakibo 64 GB la, iPhone SE 64 GB, battery health 76%, price only 11,000 thakibo, 11,000. Apni condition sabole paribo. iPhone SE ase. Utu piche te moi la hate Redmi Note 14 ahi kena ase, Redmi Note 14 with box ase, open box hi ase, charger, bill, box sob pabo, 8 GB RAM, 256 GB storage. Aru itu la 8 months la warranty pai jabo sob la, itu company la warranty ase, itya bi na 4 months hi use hoise, itu la price thakibo apni la 15,500. Temper, back cover, charger, temper, sob bill khan sob ase itu la bhitor te. Utu piche te moi khan la hate Apple la, Apple SE, itu la naam ase Apple SE ase, Apple Watch SE 60, itu la 40 mm la thakibo size, itu la price thakibo apni la 9,000 with charger. Sob te aise koile aro discount bi pai jabo itu te. Utu piche te Pixel 3a thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, itu la price thakibo apni la only 9,000. Utu piche te iPhone 8, iPhone 8 thakibo, etu duita piece moi la hat te ahi kena ase. 64 GB la thakibo, battery health sob la 80 plus thakibo, price thakibo apni la 9000 only, iPhone 8 64 GB, 9000 only. Utu piche te iPhone X 256 GB thakibo, battery health 75%, price thakibo apni la 14,000 only, 256 GB, last piece bachi kena ase iPhone X. Utu piche te moi khan jabo 13 Pro Max with box thakibo, 128 GB thakibo, battery health 84% thakibo, sabi gold color ase, ekta bi scratches nai, brand new nisna thakibo, sob genuine thakibo, eku change nai. Etu la price thakibo apni la 48,000, 48,000, battery health 84%. 13 Pro Max. Utu piche te 14 Plus bi with box ahi kena ase moi la hate. 14 Plus, 14 Plus 128 GB, battery health apni la 86% thakibo. Etu la price thakibo 38,000. After discount 38,000 te di dibo 14 Plus. Utu piche te moi khan 13 Pro Max te aro jabo. Etu 256 GB la ase, battery health 100% la ase. Etu la price thakibo only 50,000, 256 GB, battery health 100%, 13 Pro Max. Utu piche te 14 Pro Max ase, etu 128 GB ase, display message ahi kena ase, genuine ase display, etu la price thakibo 50,000 after discount, 14 Pro Max, 128 GB condition sabole paribo, eku issue nai, shop la side pura apni ke 2 hapta la testing warranty pai jabo. Utu piche te iPhone 14 moi la hate duita piece ahi kena ase, iPhone 14 128 GB, battery health ekta la 86% ase, ekta la battery health 85% ase, price duita la wi same thakibo 34,000, iPhone 14. Shop la side pura etu bi 2 week la testing warranty pai jabo. Utu piche te 13 Pro, 13 Pro 256 GB moi la hate ahi kena ase, 86% battery health ase. Etu la price thakibo 45,500 only. 256 GB iPhone 13 Pro. Utu piche te iPhone 13 moi la hate ase, etu iPhone 13 128 GB 4 months la warranty pabo, etu shop la side pura na. Apni ke color option bishi pai jabo, etu pasta color option te ase, green ase, blue ase, white ase, baby pink ase, 4 months la warranty pabo. Sob la battery health 85 plus, kun la 86 ase, kun la 87 ase, etu logote apni ke 20 watt la charger free pabo, price thakibo apni la 33,000, only 33,000, 128 GB thakibo, battery health 85 plus, 95, 86 enika ase sob la battery health. Utu piche te moi la hate iPhone 15 ahi kena ase. Tinta ahisile, duita sold out hoise, white color te bi thakise. Video banabole time pa nai, itu nimite olop deri hoi jaise. Itu iPhone 15 ase, 128 GB thakibo, sabi condition apni sabo pare. Sob genuine thakibo, 128 GB, price thakibo apni la 43,000, itu la battery health thakibo apni la 89% ase battery health, price 43,000. iPhone 15, 128 GB, iPhone 15. Utu piche te itu bi iPhone 13 ase with box ase moi la ate. iPhone 13 shop la side pura 2 weeks testing warranty pabo. Itu la price thakibo 29,500, 128 GB. To iPhone la emani thakise, chalo moi khan jabo itia Android te. Android te jabo, moi khan start kuribo iQOO pura na. iQOO la phone thakibo, itu with box ahi kena ase, iQOO Neo 7, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 19,000, iQOO Neo 7. Utu piche te iQOO, itu iQOO Z7s ase, 5G phone ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, price only 11,000. Temper cable apni ke free pai jabo. Utu piche te iQOO la itu model ase moi la ate, iQOO Z5, 5G phone thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 10,000. Only 10,000. Utu piche te OnePlus, OnePlus 9R, OnePlus 9R, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 13,000. OnePlus 9R. Utu piche te Redmi, itu olop back panel crack hoi jaise, itu nimite price bi discount kuri kena di ase. Redmi Note 13 Pro 5G, 8 GB RAM, 256 GB storage, price 15,000 te di dibo. Back panel olop bi crack ase, back cover lagai kena cholabole paribo itu. 15,000. Utu piche te Realme 11 Pro Plus. Realme 11 Pro Plus RAM thakibo, 12 GB storage thakibo, 256 GB, 5G phone thakibo, curve display thakibo, itu cholabole bishi bhal thakibo, camera khan sob A1 ase. Itu la price thakibo apni la 17,000. Utu piche te OnePlus te moi khan jabo. OnePlus 8 Pro, OnePlus 8 Pro thakibo, 12 GB RAM, 256 GB storage, price only 17,000, 5G phone ase, itu bi curve display thakibo. Utu piche te OnePlus OnePlus la aro ekta ase, OnePlus Nord 2T 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo 12,000, 5G phone. Utu piche te Infinix te moi khan jabo, Infinix Hot 20 5G phone thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, price 5G phone apni ke only 8,000 te pai ase. 5G Infinix la gaming phone ase, battery backup bi bhal dibo. Utu piche te Realme la ase, moi la hate Realme Narzo 20 Pro, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 8,000. Sabi 5G phone bi ase, aro 8,000 te pai ase, Narzo 20. Utu piche te Pixel te jabo moi khan. Pixel, itu Pixel, Google Pixel ase, 6A thakibo, 6 GB RAM, 128 GB, price only 14,000. Google Pixel la bhal camera khan ase, processor bi bhal thakibo. Utu piche te aro ekta ase moi la hate Pixel 6A, itu la price same thakibo. Utu piche te Pixel 7A thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 19,500. Utu piche te Pixel 7 thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo apni la 18,000. Utu piche te moi khan Samsung te jabo. Samsung la ase, Samsung S21 Plus 5G phone, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 20,000 thakibo, S20 Plus. Utu piche te moi la hat te ase Samsung Galaxy A73 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 15,000 thakibo itu la. Utu piche te Galaxy itu thakibo, duita piece bachi kena ase moi la hat te, Galaxy S21 FE thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, price 14,000 te di dibo, S21 FE. Utu piche te ekta white color te bi ase moi la hat te, S21 FE, itu bi 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la bi price 14,000 thakibo. Utu piche te moi la hat te tinta ase, baby pink ase, black ase, purple ase. Samsung S21, 8 GB RAM, 128 GB storage, tinta la bi thakibo. Price bisi nahoi, only 18,500 likhi kena ase, but after discount moi 18,000 te di dibo, S21. Utu piche te OnePlus 9 Pro ase moi la hat te, 12 GB RAM, 256 GB storage, 5G phone ase, itu la price thakibo 17,000. Utu piche te OnePlus 10 Pro, OnePlus 10 Pro, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 19,500. After discount kuri kena moi 19,000 kuri dibo itu. Utu piche te moi la hat te 10R ase, OnePlus 10R, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo apni la 14,000 only. 5G phone ase, 14,000. Utu piche te Vivo la ekta bhal phone ahi kena ase moi la hat te, Vivo X80, 12 GB RAM, 256 GB storage. Sabi curve display thakibo, bisi bhal phone ase. Itu la price thakibo only 25,000, Vivo X80. Utu piche te OnePlus 8T thakibo moi la hat te, 12 GB RAM, 256 GB storage, itu la price thakibo 14,000. 14,000. Aibi dokan te aise koile moi discount kuri dibo, 13,500 te di dibo with box. Utu piche te aro 10R ase moi la hat te, itu bi 8 GB RAM, 256 GB, itu la price same thakibo 14,000. Utu piche te moi la hat te Vivo la ase ekta, Vivo Y50, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 7,500. Utu piche te iQOO te moi khan jabo, iQOO la seal pack itya ase ekta na, itu bi moi discount kuri kena di ase, itu iQOO Z6 Lite 5G, 4 GB RAM, 64 GB storage, price bisi discount hoise, seal pack apni ke 11,000 te pai jabo. Utu piche te Note 8 Pro, Note 8 Pro moi la hat te tinta piece ahi kena ase. Note 8 Pro 6 GB RAM, 128 GB storage la apni la 6,500 thakibo, 8 GB 128 GB la apni la 7,000 te pai jabo. Utu piche te Redmi ase, Redmi Note 9 Pro Max, 6 GB RAM, 128 GB storage, 6,500, 6 128 GB. Utu piche te moi la hat te Honor la ase, Honor 10 Lite, 6 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo apni la itu la 6,500. Honor la ase, bisi bhal phone ase. Utu piche te OnePlus 7, OnePlus 7 thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price 7,000 only, 7,000 te OnePlus la model pai jabo apni ke. Utu piche te Honor la aro ekta ase, Honor 20, Honor 20 ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la bi price thakibo only 6,500. Utu piche te Redmi te ahibo, Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu laga price thakibo 7,000. Utu piche te Redmi Note 5, Redmi Note 5, 4 GB RAM, 64 GB storage, itu laga price thakibo 5,000. Utu piche te OnePlus 6T, OnePlus 6T, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la olop volume button bia ase na. Oh, phone charge nai etia, etu switch off ase. Oh, on hoise etu. Etu la volume button olop bia ase, 100, 150 te hi bani jabo etu. Six five pura bikai moi khan etu phone. To apni ke moi discount kuri kena 6000 te di dibo OnePlus 6T. Utu piche te Realme X7 Max, 8 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, etu la discount kuri kena 11,000 te di dibo Realme X7 Max. Utu piche te MI A2, 4 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo only 4500. Kun la budget nai, utu etu phone lobole paribo. Utu piche te Redmi Note 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, price only 6000. Utu piche te Samsung la aro ase, Samsung Galaxy On 6, 4 GB RAM, 64 GB storage, etu la price thakibo apni la 4500 only. Utu piche te MI la ase, MI Note 4 thakibo, Redmi Note 4, 3 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo apni la 4000 only. Utu piche te Samsung A5 thakibo, 2 GB RAM, 16 GB storage, etu la price thakibo apni la 3000. Sobse sosta, 3000 pura pai jabo phone. Utu piche te aro ekta la ase moi la te Samsung On 7, 2 GB RAM, 16 GB storage, etu la bi 3000 thakibo. To aji la video emani thakibo, aro notun stock ahibole ase moi khan la hate, 14 Pro Max, 15, 16 Pro bisi customer udi thakise, 16 Pro bi ahibole ase, 15 Pro Max bi ahibole ase, Samsung la model itia borta stock te ahibole ase, Ultra series khan within this week ahibole ase. To OnePlus laga bisi model ahibole ase. To aji la video to emani thakibo, aro notun stock ahise koile aro moi khan update kuri dibo. Thank you so much.